Stair na Gaeilge. Díomh a chuirde fáilte rás ag an canéal. Inniu, bé muid a fálam faoi scéal ceann do na teangacha is sinne ar domhan. Sin í an Gaeilge. Is scéal é faoi ilíocht, féinúlacht, marachtáil agus abheochan. Ó almanna orsa go dtí Gaeilge TikTok an léineo. Ar dús, tá trí legan den níos an seo aráil, tosathóir idirbheanach agus ardleibhéal. Agus tá nasc den níos an sin sa chuir síos. Mar sin ar railinn, a sin a dó a trí. Na léitheanta luatha. Is teanga cheilteach í an Gaeilge, cuid de cheoilach Indheorpach. Thris sí éire na mílta bliain ó shin leis na Celtic. Is sé an uirm is luatha ná Gaeilge orsa. A bhí scríofa ar chlocha dar bannam Ogham. Má chonig tú riamh línte ar chean clochan éireann sin an Gaeilge luath. Sean Gaeilge agus lár Gaeilge. Ón séú híse rai, d'urbair síosteach is Sean Gaeilge. Ba í seo, teanga na monastrach agus na nullamh. Bhí an Gaeilge áscríomh leis an abbítar ladanach a thug na monaigh isteach. D'ahraigh sé seo an Gaeilge ó teanga bhéal go teanga scríofa. Bhí éire aitheanta mar thiar na naomh agus na nullamh. Mar chuinnig na monaigh Gaeilge, Ladan agus Gréigis beo. An sin tháinig lár Gaeilge, teanga na léachra agus na finscéalta. Scéalta cosú leis an tán bó cúilne. Gaeilge lua aimseartha. D'ahraigh an Gaeilge de réir mar a d'ahraigh an tucaí. Ba thréimhs í seo do na fillí agus do na ceann dálacha. Ach leithnig tionchar na breatna tar éis na Normanach. Mar sin féin, bhí an Gaeilge fós beo is saoil an phobal. Ma na Gaeilge. Le neartú rial na Sasnach, thosaigh an Gaeilge ag dul an éig. Bhí tionchar ag na péinzlíthe an ggurta mór agus imirce. Mar shampla, bhain na péinzlíthe cearta religún agus idicis ó na Gael. Le linn an ggurta mór fuair na 100,000 duine bás agus duine golóir eile ar imirce. Ba é an béarla, teanga na cuachta agus marthanis. Faoi ar na néomhísteag, labhraíodh an Gaeilge sna Gaeltachtaí amháin a bheag ná mór. Bhí agla ann ag an am sin go nimóg sí go deo. Abheochan agus an lá inniu. Ach níor tháinig deire léithíonn sin. I dús an fichuis bhí sí mar humble neamhspláchais ón mratan. Chabhraigh Conradh na Gaeilge leis an abheochan. Thug siad an Gaeilge arás sna scoilne agus sa saol. Thosaigh glúiseacht na Gaelscoileanna i fás go topaí sna seachtódaí. Inniu, is teanga ifigúlaí an Gaeilge in éireann agus san Aontas Eorpach. Tá sí á labhairt ag na 100,000 duine ar fud an domhan, agus curú an chaighdeán a bhaim idir dálinn freisin. Tá an Gaeilge tagtha i bhfad ó sean clocha go dtí na mán síalta. Is léir go mar an teanga má thugtar ara de. Ach sin é i gcóirneo a chuirde, tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as seo, ná d'armid chlóraigh leis an gcanéal, agus go dtí an cé ceann eile a sin a dó a trí.